Buhay na liwat ang Lighthouse Tower kaning Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City matapos ang soft reopening kay ni Kasubanggi. Naging extra special man ang pailaw sa ginibudigding fireworks display. Kulita, bukas na giraray? Syempre, mas mag-i-enjoy ang publiko. Kasabay kaya kan liwat kaining pagliwanag, pwede na giraray ang pagsakat sa tower, kung sain nag-aabang man ang mga breathtaking view. Pigpirit mi nga ni talaga ining i-reopen because yes, that Lighthouse Tower symbolizes the success of Embarcadero de Legazpi. Sa kadipisilan, sa kaugmahan, yaw ng tower na yan. 30 metro ang langkaw kan lighthouse. Sigun kay James Alejandro Tawag, ang Sales and Marketing Head kan Embarcadero de Legazpi, haros sarong dekada maninda ining pigsarado. Alagad makalihis ang rehabilitasyon ngunya na taon, dagos na ninda ining binuksan para magdugang ning kaugmahan sa publiko ngunya na Pasko, asin sa pagsabat sa maabot na taon. Actually, fulfillment. Maugma na liwat sa after kang 10 taon sa rong dekada, imagine ano, napailawan mi giraray ang lighthouse. Sarap po talaga yan sa objective ng present management na buhayon kung ano ang Embarcadero puon kay ito. May mga dapat mandaadigding abangan pang pagbabago, urog na pagpatak nin Hulyo. Alagad sa mga gusto na ining purbaran ngunyan, 20 pesos na naman ang entrance fee para ma-enjoy mo ang lugar na swak ngunyan na holiday season. Sa mga nagtitipid, libre naman ang paglaog sa helipad o sa viewing area. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Danica Garcia.